Get somebody wey wan marry, and person wey e suppose marry die. The fiancé wey dem dey call fiancé, you know say if you wan marry, dem go say fiancé o, the fiancé come die. Hiya. As e die, e no reach 1 week. E just wan marry the younger sister. Now, wetin for your mind, and you fit do that kind thing wey be say person wey you wan marry, dem no come even change the date o. They come. Dem say that same date, dem go still retain am, wey be August 22, but the person wey you wan marry, na the name just change. You know say na the first name go just change, the surname still dey. You see, this life, I dey talk something before. You see, if to say we have the privilege, we just dey for one place for inside the sky. We go dey look everywhere. You go discover say na movie we dey watch. It's not do one, one, no do, no shout, no shout, please. But you want Because the situation of things, you know, the way they do me, the situation of things, if you just like as our viewers are watching us at home now, they are looking at this, "Ah, look at this sexy aboki." Hey! Hey! I don't like sexy. You know, say I no reason am like that, ja. Sexy aboki. International educated aboki. Talk again. Sexy international educated aboki. SIEA. Yes, as from today, call me that. Na you, wetin I go call you now? You have do my baptism. Sexy international educated aboki. Oi! It's not aboki, it's aboki. Wow. Baptize me, baptize me, baptize me. Stop it. I dey hear the nonsense wey you wan talk. It's not a nonsense, it's a sensible, intellectual something coming from my oblongata. Igatoto. You understand? So wetin I wan talk be say, you know say, as they watch us now, it be like, oh, they are watching us as a movie. Everybody are seeing us, they are watching us as a movie. Now, if you just convert yourself, picture yourself as a spirit, you go discover say a lot of things wey dey happen, e be like film. How your sister go die? You, no, it's not your sister. How your sister go die? Their sister die because I be wan even box you when you say No, how it's my not sister go die. It's not. I wan even, no, it's the intellectual, educated aboiki. Yes. It's not put international. You Okay, forget. Sexy international educated aboiki. Yo, what? So now as Oh, the thing dey touch you. You dey touch you for body. Talk abeg before I swear for you. Okay, it's not going to sweat. It's not going to catch me. So now, while you go just sit down, wetin dey your mind before? Because now something dey inside your mind before. That means make we go make investigation. 'Cause this investigation wey we wan make be say this man e don dey hide that girl before. Because you no fit just wake up one morning say you wan, you carry your full body. Because look am now. Make I ask you something. The eyeball is different. The smell of their mouth is different. Mouth odor dey different. Yes, the sexual abuna is different. Abuna. Your wife. Wetin be abuna? It's not, leave it like that. I don't want you. If I want to talk sensible things, My own nose. My own nose. Okay, so the sexual abuna, e dey different. It's different. Yeah, your presence is different. Why you? That means right from the beginning, he has want her to the end. Oh, it has want her to the end. To the end. Oh, if I dey talk, why he laugh me is what. They want her to the end. Okay. I don't go comot that matter. Go, you go. Na nonsense thing my brother dey talk o. It I want her to the end. Somebody will be serious and be talking something that has common sense. You know, this one no get common sense. The common don even common. Even the sense say na say, you know, complete. This is not a shout. All right, so ma enter COVID-19 case. Okay. This one I still dey. You see dey o. Okay. I still dey o. Okay. COVID-19 case now, they say e don dey go up anyhow. NCDC dey say make we begin dey use our face mask back. Say as the thing dey spread like wildfire. The Director General of NCDC, wey be Dr. Ifedayo Adetifa, he don even advise Kogi State governor because he been go there that time, come tell them say this thing make dem wear am, make e take protect themselves, because they hear say the state governor of that state say Yahaya Bello say make he don ban face mask. Wow. Say nobody fit use face mask. He don ban am. So he wan take the public to take. He wan say why he ban am na say he wan use am take. You know say insecurity dey everywhere. They don hear say one thing, one thing they wan dey penetrate im own state for Kogi. So he wan use say make dem dey see everybody face. You understand? Yeah. So if you no wear am, dem go see who you be. No be say person go thief. You know say normal thief sef dem dey block, only eye dey remain. You understand? Just like, remember that day wey you tell me say you go thief TV. You know say you block your mouth like you come open your eye. Why I come sell am for you, ko? I no come buy am. Na how you come know say I go thief TV? You tell me. Yeah. Nothing wey you dey do for this life wey you no dey tell me. A friend indeed is a friend in heart. So at the end of the day, if I tell you say I thief TV, meaning say I trust you that my secret is public with you. Why in as well? Why somebody want you mock me? Why you Your secret dey public with me. Yes. Yeah. So, but this one wey come happen now, say make dem no use face mask for their state. Ah. Oh God, oh God. I no wan laugh. I no wan. No laugh, no laugh before I swear for you. Somebody today. I no wan swear for you. Okay. But e come get this COVID-19 matter. Okay. Because the governor say make dem no wear face mask again. Okay. NCDC say make dem dey wear face mask. The governor say why he say make dem no wear face mask. For the state, he wan make sure say anybody wey dey do anything, dey see their face, dey see their full hair. He wan take solve insecurity matter. Then the last one, he wan make people dey see im state like say for Kogi o. We dey use Odechi. Ah, this one is using wisdom. Because now at the end of the day, everybody will, all of us will just dey inside the state. We go, you know say in this world, there are some, e get some country now, dem no dey for 2020. Dem no dey for 2022. So COVID-19 never reach their place because they fit dey backward. Oh. So now as you dey there, if you wan come short your age, you go go that country. When you go there, you go slave. So now as you, if COVID-19 catch you, as I dey look you like this now, wetin you go do? You go just go that Kogi State. As you dey enter like this, for the gate, e get, you go just comot. Because e get one twin stick wey dem dey use for that place. Oh. Yes. Oh. Because you know say our governor is intellectual, spiritual somebody. Okay, so that na there you see that sexy intellectual. No, it's not there. It's not there. I see it. I see it. It's a compliment from a somebody, somebody. Oh, na woman talk am, abi? It's not a woman. Look at the words and categorize it from your head. Who talk am? Okay, mo enter other things. Yo, wa. Because you dey try tell me say I no get sense. It's not me telling you. No, you talk am now. No, it's No, just you know say before I be no wan deep. No, it's deep. It's not deep anything. If you deep again, I box you. I'll swear for you. Okay, sorry. So just quickly tell me, I no get sense, so man, take away. It's let me tell you, I tell, oh yes, I tell am say it's bad. It's not bad. We are here to tell you what is happening. We are here to tell you what is the, oh, no, they, oh, yes, I dey like this. I no wan talk again. I no wan talk. Just dey talk your thing, dey go. Okay, mo just finish this one. Yeah, e get, Vice President don, Yemi Osinbajo don comot talk say how we fit solve the insecurity wey dey we country. He say military suppose get better strategy. Wey be say before those ones do one thing, we don think wetin they wan think. We just counter am. You no understand? Yes. Just like you dey date girl now. Yes. Before another guy go ask that girl out, Yeah. you just tell them say, that girl, oh, you understand? Say that girl wey wan ask you out. You understand wetin I dey talk? Yes. You don get how you go counter the girl. Yes. Wey go counter you. You Yes. understand the matter? Yeah, I understand. You get? So Yeah. he say the security people suppose get brain take run some matter strategy for ground. Then also the things wey we get, wetin dem dey call am, armored tanks, then things wey be say we suppose take fight all these people. Say e no dey ground, but make we no import am. You know something wey dey fail me for this thing. Why I no wan talk? Because I don discover say this thing na business center. Oh! You see, people call me officer of the law. Officer of the law. Because say I have sense. Iskava. I think with my kidney. Iskelebete. You understand? E dey show. E good. Do you know say in somewhere in the Ogun State, e get where we dey do am for this armor tank. We dey do am for this ammunition wey people dey come buy am from abroad. They tell us say our own is good. E dey for Ogun. E dey Ogun State. Go find out. So we have this equipment. We have people wey get Their brain just dey think.